tutorial untuk menginstal MongoDB dari Mac, ya tepatnya macOS. Di sini saya akan langsung menggunakan Brew. Jadi langsung kita pakai dari package manager dari macOS yaitu Brew. Kalau di Ubuntu itu ada namanya apt-get, ya kurang lebih sama lah. Cuman intinya package manager aja kita pakai di sini. Nah, sebelumnya kita akan langsung mengikuti dari tutorialnya dari official MongoDB. Jadi di sini kita harus mendaftarkan dulu MongoDB ke repository dari si Brew itu dengan cara ini. Kita langsung copy aja komennya, ini brew tag MongoDB/brew. Nah, fun fact, ini MongoDB yang dari macOS ini sebenarnya dibuat oleh community sebenarnya, karena dari official di MongoDB sini nggak meng-provide lah untuk langsung install dari Brew sebenarnya, tapi at least ini masih bisa jalan lah gitu. Nah, setelah kita daftar repositorinya, ini kita di-update dulu Brew-nya. Lebih tepatnya kita mengupdate dari si package manajernya untuk make sure apakah dia sudah terupgrade ke versi latest atau tidak. Nah, ini sudah kita update. Nah, ini ada sebenarnya kita bisa update beberapa sih, cuman kita biarkan aja. Yang penting secara repository sudah diupdate ya, bukan upgrade ya. Update ini cuman kita mengupdate aja dependensinya dari si package manager, dan upgrade ini baru kita eksekusi untuk di upgrade lebih tepatnya dari bilangnya dari ini masing-masing dari komen-komen ini. Kita punya tools kayak OpenJDK segala macam. Nah, ini bisa di upgrade sebenarnya kalau kita pakai Brew upgrade langsung kita eksekusi. Kalau sekarang kita hanya sekedar update aja ya, kira-kira yang mana sih yang mau kita upgrade gitu. Itu perbedaan dari Brew update dan Brew upgrade. Nah, cuman sayangnya begitu kita ngeran ini Brew install ini, Brew itu secara otomatis akan mengupgrade. Jadi ini bakal makan waktu yang lumayan lama. Sini kita coba langsung install aja. Setelah update kan ya, kita install. Nah, dia setelah menginstal MongoDB, dia bakal langsung beri upgrade, dan ini lumayan lama sih karena ini bilangnya ini kan dari punya saya pribadi ya ini ya. Jadi nanti bakal di skip videonya. Kita tunggu bentar. Oh, enggak ya berarti ya. Oke. Oh, mungkin karena sudah ke upgrade berarti tadi. Oke, berarti ini kita sudah menginstal MongoDB-nya. Ya, itu sebenarnya namanya MongoDB Community ya. Karena MongoDB ini pada dasarnya dibuat oleh komunitas dari MongoDB sendiri untuk bisa diinstal langsung di Brew. Jadi ini bukan dari official yang lebih tepatnya. Tapi ya itu masih jalan kok, karena MongoDB kan komunitasnya tetap aktif lah gitu. Nah, setelah kita menginstal sesuai dengan docs-nya ya, kita begitu kita menginstal kita dapat 3 paket, lebih tepatnya 3 tools. Ini untuk servernya, lebih tepatnya untuk server yang langsung dari database langsung. Ya bisa dibilang untuk untuk core-nya lah ya, core dari MongoDB-nya sendiri. MongoDB ini kalau nggak ada ini nggak bakal jalan sih semuanya gitu. Nah, kalau Mongo ini itu untuk share cluster. Jadi lebih tepatnya untuk biasanya untuk scaling dari MongoDB-nya. Untuk kalau kita pakai master slave, nah ini kita bakal main di sini. Master slave dari MongoDB itu sendiri. Cuman kita nggak pakai ini karena bilangnya ini hanya untuk production, atau kita kalau mau buat aplikasi yang sudah besar baru kita pakai Mongo sini. Kemudian sini ada MongoDB Shell. Nah, MongoDB Shell ini lebih tepatnya untuk kita mengquery langsung dari terminal, sama halnya seperti kita pakai MySQL untuk Shell bintang itu. Nah, semuanya di MongoSH ini. Nah, beda ya kalau kita install dari MongoDB langsung, itu kita bakal tetap harus pakai bukan MongoSH. Ini karena buatan community, makanya kita pakai MongoSH. Cuman sudah di officialkan langsung sama si MongoDB dari community itu sendiri gitu. Nah, dari MongoSH ini dia bakal langsung connect ke MongoD gitu. Nah, kalau kita coba ketik MongoSH ini, nah dia bakal langsung connect langsung ke sini dia. Cuman ini kenapa gagal connect, karena kita belum aktifkan.
di sini kita mesti aktifkan dulu. Oh ya, ini juga ada beberapa bilangnya untuk detail lah ya, konfigurasi filenya. Ini kalau kita mau atur dari size penyimpanan dari si DB-nya, hostnya segala macam, apakah dia bisa diakses publik atau tidak, ini kita semua atur di sini konfigurasi. Ini juga untuk logging, kalau misalnya MongoDB-nya ada error atau mungkin bisa kita bingung ini kok nggak bisa jalan ya gitu, MongoDB kok nggak nyala-nyala ya, terutama di MongoDB-nya ini, pasti di MongoDB-nya masalahnya. Itu semua di log bakal di sini. Kalau ini untuk datanya, untuk data dari database sendiri, lebih tepatnya untuk kalau kita menggunakan MongoDB dan kita menyimpan data segala macam, insert, update segala macam, itu semua di sini. Jadi kalau misalnya ini kita hapus nih, user local var MongoDB ini kita hapus, once kita ke Mongo SH dan kita coba mau query, itu pasti bakal kosong datanya, semua collection kita bakal hilang gitu. Jadi itu fungsi dari si data directory ini sendiri. Kemudian ya ini kita skip aja karena ini cuman list dari Apple hardware kalau pakai Intel Silicon ya, yang maksudnya Apple dari bawaannya langsung. Kemudian nah ini kita bakal start dulu, di start dulu untuk MongoDB-nya. Kita langsung beri service start MongoDB community, ini versi 7 ya, ini versi 7. Jadi kalau ini karena kita pakai spesifik versinya, lebih tepatnya versi stable-nya lah gitu. Nah ini sudah di start. Nah begitu kita merun Mongo SH-nya pasti jalan. Nah sudah jalan di sini. Oke, kita tinggal keluar di sini. Kemudian di sini juga lengkap ya, kalau dari dokumentasinya kita bisa nge-stop. Ini kalau kita stop lagi misalnya, kita stop terus kita coba ke Mongo SH, itu pasti nggak jalan karena Mongo SH nya gagal connect. Nah ini, jadi kita balik lagi, kita start lagi, start dari MongoDB-nya. Kemudian ya ini kalau misalnya kita run manual ya, sebenarnya ini kurang direkomend karena bilangnya dari si MongoDB itu sendiri itu bisa berubah config-nya. Jadi kalau once kita mau update MongoDB-nya ke versi terbaru, kita harus mempelajari lagi dari komen-komen apa aja sih yang diperlukan. Kayak contohnya ini kita merun MongoDB dengan lokasi config di sini gitu, dan di fork. Nah kalau misalnya ada berubah, misalnya config-nya jadi strictly satu doang, nah kita kan harus mengubah lagi, kita pelajari lagi manual gitu, yang sebenarnya yang kurang necessary gitu. Jadi emang lebih enak kita langsung dari Brew service sendiri. Ini begitu kita update versi terbaru, Brew sendiri akan langsung mengupdate sendiri komen-komennya. Jadi kita nggak perlu lagi untuk manual lah gitu. Ini paling kondisi khusus kalau misalnya kita ada config sendiri lah, misalnya kita pengen bikin config yang baru tapi kita juga pengen menyimpan config yang lama gitu. Nah kita tinggal config lama misalnya kita ubah aja jadi MongoDB underscore backup atau segala macam, habis itu kita tinggal bikin config yang baru dan kita nge-run MongoDB di config yang kita pengen pakai gitu. Nah ini berguna kalau untuk kita run sebagai manual ya, karena kita bebas lah ya mau pengen config yang mau dimanapun. Beda dengan yang beli service start, kalau ini dia bakal langsung merun command ini, dan kita kalau misalnya punya config yang baru, kita nggak bakal bisa merun config yang pengen kita pakai, yang bilangnya kita nggak fleksibel lah untuk merun MongoDB-nya gitu. Kemudian itu saja paling sudah run di MongoDB-nya. Kalau kita coba show DB harusnya muncul. Sorry, kita belum masuk ke Mongo SH. Oke, show DB harusnya gini. Bentar, tadi komennya gimana show DB? Bentar, show database itu harusnya show DB. Nah ini kurang lebih udah gini. Kalau mau pakai tinggal use admin. Nah habis itu kita sudah di DB admin. Kemudian itu saja paling untuk penginstalan MongoDB. Oh ya, kita juga bisa ngecek ya kalau untuk apakah dia run atau tidak, tanpa perlu ngecek, tanpa perlu kita nebak-nebak dari Mongo SH. Itu kita langsung aja Brew service list. Ini bakal mengelis semua service yang kita jalan menggunakan Brew. Itu enaknya dari patch manager kalau kita pakai langsung ya, dibanding kita harus manual. Itu kita harus pakai yang namanya sistem CTL, itu bawaan dari langsung dari macOS nya.
dari semua server yang Unix lah bilangnya. Seperti Linux juga kita pakai systemctl, tapi ini kita tinggal pakai bureau service list. Harusnya bakal muncul MongoDB. MongoDB, nah ini started, ini ada 2 ya, MongoDB community dan listnya ini lebih tepatnya untuk dari server MongoDB sendiri. Kalau ini untuk yang SH nya, yang shell nya gitu, Mongo SH tadi. Ini ada beberapa sih, ada New Relic, ada PHP, Postgre, RabbitMQ, Redis, masing-masing selalu ada listnya kalau untuk database ya. Kemudian oke, kalau sudah ya ini juga bisa manual ya kalau kita pengen nge-start MongoDB nya manual, cuman ya itu kurang recommend sih. Ini lumayan kompleks karena dari sintaksnya sendiri, ini grep ini untuk kita mencari command MongoDB sih, jadi ya kurang recommend lah ya, kecuali kita pengen custom. Kemudian ini kita udah pakai Mongo SH. Nah kemudian itu saja, yang penting kita sudah bisa connect ke Mongo SH nya, sudah Mongo SH nya sudah bisa connect, itu berarti sudah jalan ya, kita sudah bisa memakai MongoDB sendiri lah. Ini juga untuk versinya gitu. Kurang lebih seperti itu dari saya. Terima kasih.